Yes. So dito po guys sa perya. Kakaunti po yung mga tao. So time check 7:09 PM. So 5 po. So kaya naman tayo sasakay sa Dragon Gator. So ito wala pa po. Wala pa. Yes, so nakantart na po guys. Oh shit. Woohoo! This is the story of WrestleMania. Oh my god. Sabi guys sa Dragon Gator. Oh. Ito pa kayo mga tao guys. Yes, dito kami guys sa crispy. Alawa ko yung ilang. Uy, alam ba ako? Wala ko dyan. Wala ko nga, parang tumatas. Babat ako sa ito. Yung sa ito. Ako kung lang pala pala. Masakay ka rin? Yes, so dito kami guys sa crispy. So alam na nervous po ako guys. So dito niyo po yung spotlight na yan, nasa KK po yan. Pas po yan, gabi ng mamamayan po. Naman? Wala si Pola po. Wala na si Kuya. Si Kuya nakatar na. Wala po. Holy shit, here we go. Basic. Basic. Hindi pa ako kinakabahan. Good luck, bitch. Oh shit, here we go, motherfucker. Good luck, guys. Wala na po, guys. Oh, ayan na. Good luck, bitch. Holy shit. Woohoo! Oh, motherfucker! Holy shit! Woo! Yeah! Yan! Yeah! Yan! Oh, may pinakamataas na to. Yan, may machine po. Oh my God! Yeah! Sige ba? Woo! Yeah! Nakaliwala po yan. Wow! Talbot din! Sinagan natin sinitati! Pagibag naman ang festival 2024! Woo! Yeah! Yeah! Oh, fuck! Sakit sa ulo! Yeah! Oh, motherfucker! Yes! Oh shit! Son of a bitch! Woo! Yes! Ito na po guys! Balik tayo sa show! Woohoo! Yeah! Woohoo! Yeah! Napakataas talaga! Grabe! Woohoo!
pa, one more time, bitch. Woohoo! Kuya! Mas masata! Bigit lang po ako eh. Ay, nakakatakot! Nakapitik ako dito lang. Ayan, hindi na nakakatakot to bro. Sakit sa kamay. Nakapikit na lang. Ang ganda! Hindi ko na lang kung anong gagawin. Grabe. Kuya, okay na Sawa na ba pa. yan? Yes. Basta po ako. Yes. Very easy. Ay, kasi exit dito pala. Baba. Yes. Okay guys, sa fair area. Interview sa ano eh. Wait lang. So napaganda po ng colorant po. Tapos may algaes po. May na umaga. So bukas meron po tayong street concert nila Rico Blanco, Kakop Joy, Edo Pilopos. So nasakay po tayo sa Twister. Ay, yes! Nakay guys sa Twister! Ayan, nakakasar na po. Ayan. Okay na po guys. Enjoy your Twister. So ayan, naka-andar na po. Ayan. Ako, eto na. Good luck, Josie. Nakakalak na. Naka-andar na. Here we go. Oh shit, eto na. Here we go guys. Good luck. Whee! Oh my god. Oh ho! Whee! Mamaya, mataas na yan oh. Whee! Hola! Napaka-grabe! Woohoo! Woohoo! Yes! Kapit! Punta kayo na! Woohoo! Pata! Ito na! Happy Tag-Ibang Tamara Festival 2024! Woohoo! Diyos ka pa! Nako! Mabilis na pa, mabilis! Enjoy! Hindi ba nakakatakot eh? Ayan po, nahinto na! Woohoo! Oh
bye-bye. Sige, one more time, bitch. Ako may nalaglag daw po yung chinelas, sabi niya. So, wala pa. Bye. Sumunod lang. Yes.